Ayo kita berpetualang hari ini. Petualangan? Aku siap, Miko. Dengan kamu, aku tidak takut. Aku akan menjagamu. Jembatannya rusak. Tenang, kita cari cara. Kamu kuat sekali. Kita tim. Suara apa itu? Tetap di dekatku. Dia tersesat. Kita harus menolongnya. Berhasil. Kebaikan selalu berarti. Petualangan ini luar biasa, dan persahabatan membuatnya sempurna.